Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгэр 2012 сылтан саҥа квартальнай хочуол тутуллуоҕуттан сыл-сыл бэттэх ыаллары киин ситити ситимигэр холбууллар. Быйыл эмиэ биэһинчэ ыал киирэрэ былааннанар. Баайаҕа нэһилиэгэр бары ирдэбилгэ эппиэттиир саҥа улахан хочуол тутуллуоҕуттан үгүс кэтэх ыаллар киин ититэр ситимҥэ холбоммуттар. Инникитин нэһилиэк дьиэлэрин 100% холбуур былааннаахтар. Онтон быйыл улахан тымныы түһэ илигинэ эбии хас да ыалы холбоон бүтэрэр туһуттан үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Билии идэтийэн уолаттар бары үлэлэр иһин баһылаатылар, билэллэр, көрөллөр, курдук буотах бастакы ылбыт улахан эрэйдэнэ сылдьыбыппыт. Билим бу сүүрбэ ыалга көҥүл кэллим. Бу сүүрбэ ыалы эбии холбуубут, онтон эмиэ билиити яһаами улахан этимааппар улахан территория отучча ыал онно киирэрэ буолуо. Биэһинчэ быйыл ыал киириэхтээх. Эрдэ да быйыл саҥа холбоммут ыаллар киин ититии киирбититтэн улаханнык сынньанныбыт, дьиэ ис-тас үлэтэ аҕыйаата диэн үөрүүлэрин үллэстэллэр. Дьаһалта уопсай нэһилиэнньэттэн хомуйан, хакаас ылан куораттан Анна Афанасьевна Николаева баһылык олбуйааччыта бэйэтинэн баран улахан массыына тиэйэн аҕалан биэрэн бэккэ бараатылар. Онон матырыйаалбытын булууга улаханнык эрэйдэммэтибит. Бытахай отохойун эрэ бэтэрээттэн ыллыбыт. Уонна сүнньүн оннук аҕаланнар бэккэ бараатылар. Упсайынан ититигэ холбонон үөрүүбүт сүрдээх. Бу курдук тыа сиригэр дьон-сэргэ олоҕо тупсарын туһугар араас хабааннаах үлэ-хамнас ыытыллар. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.